el Milagro Blanco. En Santiago está nevando. Como si bastara estirar la mano para tocar la cordillera, pero no es así, porque esas cumbres de la patria están lejos y solo se reparten para la plebe en la postal de la caja de fósforos. La cordillera, ese murallón que le da a esta ciudad ese aire europeo tan elegante, que contrasta con la periferia de latas y barriales. La cordillera tan inalcanzable para la piojada santiaguina, que nunca ha subido a Valle Nevado, que jamás ha pensado en vacaciones de invierno, anegados con la lluvia hasta el cogote. Los pobres de Santiago, que siempre han mirado ese paisaje ajeno, como de otro país. Un país donde los niños rubios dan volteretas en sus trineos, donde los ricos se deslizan como cisnes, sacándose la cresta, aprendiendo a esquiar. Un paisaje de pinos nevados que solo conocen por las tarjetas de Pascua y la serie de Heidi en la televisión. Un jardín de hielo donde los tigres de la economía lucen sus parcas Montana, sus gafas Ray-Ban y ese exquisito bronceado color canela que lucen las pieles regias en pleno invierno. Así, la nieve solo cae en la precordillera, donde anida la burguesía, y rara vez ese algodón clasista se extiende al resto de Santiago. Y cuando ocurre, cuando el aliento infantil humea bajo cero en la pobla lluviosa, cuando los enanos boquiabiertos contemplan el milagro de las nubes pelechando, no hay quien los detenga, corriendo, jugando, comiendo esos hilos de hielo que van cubriendo la miseria con su carpa de gasa. Esa pelucilla mezquina que recogen con sus manitas moradas, juntándola con barro para hacer sus monos sucios, sus monos grotescos, sus monos desnutridos, que jamás serán promoción de Chile para el mercado turista. Sus muñecos pobres, entristecidos por la lluvia que sigue cayendo, la lluvia mugrienta que se lleva rápido el milagro de la nieve. Y por suerte, dicen las viejas, dejó de nevar. En el agua de sus ojos se bañaba el verde claro. Por suerte dejó de nevar, dicen las viejas, con sabiduría, entrando a los niños y cerrando la puerta, porque si sigue, la fiesta blanca será tragedia, cuando se manda a guardar bajo el techo de fonolas con el peso del hielo. Por suerte la nieve es del barrio alto, y que siga cayendo allá que tienen techos firmes, porque aquí ya es mucho soportar los aguaceros, las alcantarillas tapadas y los mojones nadando en el chocolate de la inundación. Ya es mucho barro y la lluvia deja de ser poética cuando se desborda el canal y arrastra los cuatro palos de la rancha. Y hay que salvar al menos la tele a color para ver a Don Francisco calientito allá en Miami. Después vienen las visitadoras y las cámaras de la televisión que meten su ojo copuchento, sapeando,
mostrando a todo el país nuestra intimidad de cachivaches mojados, y es como un segundo aluvión de reflectores que ni siquiera piden permiso y se meten así nomás, dando órdenes con sus parcas gruesas y su acento universitario, diciendo que ni siquiera nos peinemos, que así estamos bien, feos, sucios y chascones, para dar lástima en el noticiario de la compasión pública. Y más encima la nieve. ¿Para qué queremos nieve aunque se vea bonita, si deja todo mojado y después vienen las toses y las pulmonías de los cabros chicos? Total, para la Pascua llenamos de algodón el arbolito y ya está. Si hay niños como Luchín. Entonces, el festejo de la nieve, que en una parte de la ciudad es gratitud deportiva, en otra es drama y destrucción. El mismo aletazo helado que arranca de cuajo el techo de algunos, para otros, en la parva o farellones, es un bostezo felino que mira caer los copos tras la ventana, al calor de la chimenea. Los ve caer indiferente, como si fueran monedas de reserva en un país que triunfa en su economía. Ve caer los copos pensando que por suerte la televisión está apagada, porque allá abajo la ciudad se rebalsa de damnificados que deprimen la afelpada tibieza de su letargo invernal. Con la pelota de trapo.